La naturaleza y la libertad. Friedrich Schelling. Friedrich Wilhelm Joseph von Schelling fue una de las figuras más importantes del idealismo alemán, junto a Fichte y Hegel. Sin embargo, el enfoque de Schelling se diferencia notablemente de sus contemporáneos, ya que integra aspectos de la naturaleza y de la libertad en una visión profundamente unitaria y compleja. Su filosofía, influenciada por su interés en la naturaleza, la religión y el arte, plantea la idea de que la realidad no es solo un producto de la razón,